Ora viva pessoal, ora viva, nhos seja bem-vindo na nha canal, nha nome é Anilton Levy e hoje nu tene um convidado especial, Evi Cabral, é isso? É, certo. Evi sta li ta representa VC Model, un empresa ki ta faze eventus, né, ki ta atua na área di eventus, el é diretora di Miss Santiago Norte, é disso ki nu sta fala. Então, fala um pouco di nhos empresa VC Model. Yeah. VC Model é un agência di moda li na Somada. Nu sta nu sta organiza un Miss Santiago Norte 2019 e sta pa pa sétima edison, undi ten kandidata di konselhus di Santiago Norte, 6 konselhu, ta representa minis di São Lourenço dos Órgãos, Pico Sor do Mundo, Santa Catarina, Tarrafal, sim, Calheta de São Miguel e Santiago, Santa Cruz. Antes di nu txiga la, fala un poku ken ki é Evi. Evi é di mundu, o ki N ta fla nho pratikamenti. Sta na moda sertu desdi 2014, la di órgãos, sertu. N tivi ku Luda, e foi nha primeru, bon, profesor di moda, N prende ku el txeu. Di la N ba ta apta na moda, na moda, dipôs N partisipa na Miss Praia, N ka leba faixa, mas trankuilu, N prende txeu, N ta agradese txeu. Dipôs N ba ta partisipa na disfili di moda, N ba ta gosta, é kuzas ki N gosta, moda é kuzas ki N gosta. Nton, es anu N kaba pa partisipa na Miss São Lourenço, undi ki N fika ku faixa di Miss, Miss Simpatia e Miss Facebook popular. Pratikamenti é Miss, mais ou menos isso. Então sta fixe. Órgãos tem minis bonito ou não? Certo. Órgãos tem mamãe de mamãe de dama. Esse ki Lá que fica minis bonita. Todo mundo se se ta fla certo. Ok, então tem que ba órgãos pa confirma isso. Cada um play convite essa, pode passa. Ok, nu sta fala di Miss Santiago Norte. Es anu nhos resolve fazel na na Tarrafal, é isso? Sim, certo. Es anu ser na Tarrafal. E próximo ano, candidata que ganha oitava edição que ta ba ser próximo ano, candidata que ganha, por exemplo, fazemos de conta que é di Picos Sor do Mundo. Então, próxima edição ta ser lá na Picos. Ah, então candidata ki sta ba ta partisipa es anu es ten responsabilidadi di ganha pa es pode leba es eventu pa ses Pa ses lokalidadi. lokalidadi, sertu, pa ses konselhu. Ya, exatamente. I é ki data ki ta ser? É ta ser, é dia 6 di julhu, lá na merkadu artezanal di Tarrafal, pa 22 óra. N sabe ma para além di di desfile di moda, ta ba ten tanbe atuason muzikais, né? Di Sim, dansa. sim. Nu tene konvidadu spesial sima Trakinos. Cesar Kay. Cesar Kay, ya. Enigma. Então ta ta promete un noiti di txeu glamour, né? Certo, txeu glamour, ta ser un noiti top mesmo. N ta aproveita pa N konvida tudu pesoal pa pasa, principalmente amantis di moda, pa bai, pa ba odja kel eventu li. Tanbe pa nhos ba apoia nhos kandidata prediletu. Kantu kandidatu ki sta ba sta la? Sta ba sta 12 kandidata. Kada konselhu sta leba 2 kandidatu so. I kal ki é spetativa pa es eventu? Ah, spetativa pa nu alkansa nos objetivus, sertu? Ke ba faze kel noiti ser top. E nau so. I ku ken ki nhos ta konta en termu di patrosinu pa es eventu? Ya, pa patrosinu nu tene CV Móvel, nu tene Zani Konfesão, nu tene Cleide Ourico di órgãos, nu tene Ana ki é di dekorason, nu tene Câmara Municipal di Tarrafal. Ya, Tarrafal. Então minis ta ba sta tudu bazofa la rapal ki sta ser vistidu Claro, pa Konfesão Zani, nu sta sa la em peso. Então, então uma coisa é bonito. É bonito, noite ta ser top mesmo. E tanbe sen skese kel dikorason di Ana, excelente pesoa tanbe, e ten bon dikorason, nu sta ku konta ku ela tanbe pa eventus. I modi ki sta ta dikora insaius di eventu? Insaiu sta dikori na minida di pusivel, un bokadinhu kansadu mas mininu sta da ses masimu i N sta kontenti mesmu, es sta ta sforsa txeu, insaiu sta mesmu top, sta mesmu bonitu. I bu sta ta konsigi pasa bu speriensia ki bu Sim, tevi pa es? kel, ya, kel ki mi N sta prende ku el, ku es, konserteza, pamodi ka so mi, Talvês na meiu di nsaiu ta ouvi inprevistu, ta ta sta otu la ki sabe, i mi N gosta di kes diálugu la, N gosta di partisipa, nau so pa mostra ki sou di meu, mas sin pa es tanbe es mostra di ses parti. Po, tudu ki sta la dja disfila, tudu kila, tudu ki sta la disfila, dja es ten otu algen ki nsaias, mi tanbe N ben ku di meu, nton N ta djunta tudu, N ta odja modi ki ta fika. Kal ki é inpurtánsia di un iventu di tipu di. Pa nu fla pa skodje más bela di kel di Santiago Norte, kal ki é inportánsia di un iventu di tipu? Ah, inportánsia, prontu, minis ki sta la tudu é bunita i juru sa ba ter grandi responsabilidadi, ter grandi trabadju na ba skodje kel minis ki é más bela, mas é ka purki tanbe é so bela, ten ki ser ten, e ten ki ten postura, e ten ki ta tene konportamentu, elegánsia, tudu isu ta ba konta na kel. Inportánsia ka so ser linda, pode ser linda, aliás, minis sta la ninhun ka feia, so minis bunita, ya. I inportanti ka so beleza, mas sin kel postura, kel elegánsia, tudu isu ta konta. Bon, isu dia 6 nu ta sta la pa ba konfirma, ne? Ata nu ta fla-u di, pur izénplu, kes minis tudu ki sta la, es ten sonhu ser modelu mesmu profesionalmenti ô? Ya, tudu ki sta la ten sonhu ser modelu. I mi N sta li, N ka ten, mo ki N ta fla-u, N ka ten kel, N ka siga kel topu, ma N sta kuazi. I mi kel ki, sima N fla anterior, mi kel ki N sabe, N sta partilha ku es. I N ta torse pa es tanbe, pa es subi más altu. Kazu N puder, pa mi ka ten prubléma. I li na Kabu Verdi, kal ki é abertura pa pesoas ki kre sigi es ária? Kal ki é abertura ki ten? Ka ten mutu abertura. N ta, pratikamenti Kabu Verdi e ka ta, es ka ta pusa na moda ben. N ka ta xinti avontadi. N fla ma ma Kabu Verdi sta oia moda komu otus kuzas, sima es ta odja otus otus kuzas, mas meste invisti mesmu na moda pô Kabu Verdi sinseramenti ten minis bunita, ten minis ki ten korpu spetakulu ki meste invisti mesmu. I i kazu es atxa oportunidadi es ten ki ta kai fora i txeu dja N konxe txeu ki sai i oji sta mesmu top. I N ta kridita ma nu ta ben konsigi konbate ku es prubléma li. N ka ta fla un prubléma en si, mas pamodi é kuza ki gosi sta fazedu txeu, iventus di moda sta fazedu txeu, N ta kridita ma nu ta ma nu ten konsigi vense es batalha. Di txoma moda pa Kabu Verdi pa nu ser más aprizentadu. Pois, tudu é un prusésu, né? Kabu Verdi ten grandis beldadis i ki podia sta na grandis pasarela a nível internacional. Certo, certo. Mas não, não ta fica ali. Sal, sal alguns sa txeu, mas não é assim brange mas. Claro. Yeah. Não tem condições para não estar lá. Certo, não tem assim, não tem tudo. Então, kuzê ki bu sa ta spera pa noiti, uh, pa público go? Kuzê ki bu ta fla si pes vai kel evento? Pa público, N ta torna fla di novu, nu sa konta ku nhos, principalmente amantes di moda. Pa bai apoia nos kandidata pamodi noiti minis sa ser mesmu top ok kela nta garanti ta garanti ma sa ser noiti eselenti nton nhos tra kel noiti kel tenpinhu nhos ba pasa ku nos la na un momentu suavi ya. Nton algu mas akresenta? Ah nau nau so sen skese di agradese nos kandidatas tanbe patrosinadoris un obrigadu spesial di nos parti. Bom pessoal, só nos resta para nós um convite está feito dia 6 de julho na Tarrafal, yeah. Mercado de Artesanato e Cultura, tá basta lá muitas beldades se desfila. Certamente você tá querer perder aquela noite que tá também tem música e dança, né? certo. né? Não te conta com nós. Yeah.